بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره. نؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم أولا نفسي مذنبة بتقوى الله، وما أحثكم على طاعته إلا بالذي هو خير. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له، وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه، وهو خير الرازقين. Аллах Таала Къуранда айтады: «Айт, — дейди Аллах Таала, — джаят рысхыны кимге сюйсе да анга, эм да ёлчелейди», — дейди. «Сиз тюрлю берсегиз, — дейди, — Аллахны джолунда рысхыны, Аллаху Таала аны сизге къайтарыр, — дейди. — Ол хайыр, — дейди, — эм хайырлы рысхы берген Аллах Таала кесид», — дейди. Пайгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам хадисинде да айтады: «الصدقة تطفئ الخطيئة كما يطفئ الماء النار». Тирмизини хадисинде келеди. Садакъа, дейди, отну, садакъа, дейди, адамны гюнахларын алай джукълатады, от сууну къалай джукълата эсе, алай деб, алай айтады Пайгъамбар алейхиссалату уассалам. Бюгюннгю хутбабыз, Аллах айтса, зекят адамланы бирлешдирген бир кёпюрдю деб, аны юсюнден сёлешинникди. Багъалы къарнашларыбыз, хар адам Аллах Таала берген ашхылыкъларына Аллахны аллында джууаблыды. Аллах берген затлагъа, алагъа джууаблы болады. Ол берген затларына кёре да кесин ишлетирге керек болады. Ол себебден хар берген затына джууаблыгъы эм да анга шукур этгенлери, къарагъан сагъатыбызда, биринчиси джюрекге, адамны джюреги, Аллах бизге джюрекни берген эсе, бизни саныбызны ишлетген, бизни джашатхан аллай затны берген эсе, аны шукуру да Аллах Таалагъа ийнанмакъды, джюрекни иман бла толтурмакъды. Андан сора адамгъа тилни берген эсе Аллах Таала, аны да шукуру Аллах Тааланы аллында тюз сёлешген эм да асылыкъдан кесин тыйгъан ол затды. Аны тышындан да Аллах Таала берген затладан саны, Аллах Таала анга санын берген эсе, санын да Аллах Тааланы аллында шукур этгенини магъанасы, белгиси, ол сан бла Аллахха къуллукъ этгенини магъанасыды. Эм да рысхысы да, Аллах рысхыны берген эсе адамгъа, рысхыны юсюнде да шукур этгенини магъанасы, ол да рысхысындан зекят чыгъармакъды. Зекят, багъалы джамагъат, Аллах Таала бизге буюргъан беш фарызладан бириди исламны. Ол себебден бу зекят къуллугъу да, Аллах Тааланы аллында зекят бла къуллукъ этмек да, ол къарнашлыкъ, арада къарнашлыкъны кёпюрю, бир-бирине байланмагъы, бир-бирине джан аурутмагъы, бир-бирине эс бёлмекни кёргюзтген бир къуллукъду. Зекятда Аллахха къуллукъ этген заманда зекятны юсю бла ол миллетни джашнатхан да, аны аякъ юсюне салгъан да, эм да джюреклеге къууанч кийирген аллай бир къуллукъду Аллах Тааланы аллында. Зекят деген Аллах Тааланы аллында биреулен кереклиси бар эсе, аны кереклисине къарагъан, неда къолун созгъан бар эсе, аны къолун создуртмагъан, рысхы бла, къалгъан зат бла болушуп, эм да зекят деген адамлагъа къууанч салгъан, ол ёксюз сабийни башын сылап, къалай къууандыра эсенг, керекли адамгъа да затын тапдырып, зекят бла алай къууандыргъан, аллай бир миллетге къууанч берген, эм да къарнашлыкъны сакълагъан аллай бир къуллукъду. Багъалы муслиман къарнашла, Аллах Таала зекятны бизге белгили бир адамлагъа буюргъан этген. Рысхысы болгъан адам, нисабы толгъан, нисаб дегени, ол сагъатда сомла бла къарагъаныбыз болса, бир 500 мингден ары атлагъан затды. 500 мингден ары атлагъан рысхысы бар эсе, андан зекят берилген этед. Ол борч болад хар адам баласына зекяты. Берилгени да кимлеге берилед десенг, джарлылагъа, мискинлеге, аны джыйгъан адамлагъа, андан да юлюш берилед дейди. Эм да джюреклерин исламгъа илешдирирге керек болуп тургъан, акъыл-текил бола тургъан адам бар эсе, исламгъа кирирге излей туруп, анга да берилген этед дейди зекят. Андан сора биреулен борчлагъа кирип, борчдан башын алалмай тура эсе, ол адамгъа да зекят бла болушургъа эркинлик барды. Амма борчлагъа кирген кесин анга юйретип, кесине хали этген, адет этген адамгъа айтылмайды. Бу амалсыз болуп, бир кере борчха кирип, андан чыгъалмай къалгъан, аны юсюнден айтылады. Амма бир къауумланы къылыкълары борчлугъа юйренчек болгъанла барла. Алагъа зекят берилмейди, джамагъат. Ол бир борчлугъа юйренчек болуп, не да болсун, бер бир бер, къалгъанына бир Аллах айтхан болур деп алып баргъан адамлагъа, аллайлагъа зекят бла болушургъа джарамайды. Андан сора Аллахны джолундагъылагъа дейди. Аллахны джолунда адамла, ол Аллахны джолунда тургъан адамла, дин уруш бар эсе, ол бир джандан, экинчиси, дейди, билим алгъан адамла. Билим алгъан институтму болад, медресеми болад, аллай джерде билгени бар эсе, алагъа да берилген этед, дейди. Эм да Аллахны джолунда, биреулен Аллахны джолунда баргъан сагъатында, Аллахны джолунда тюл, джолоучугъа дегенлиги. Джолоучу, ол джолда рысхысы тас болуп, рысхысыз къалгъан адам, юйюнде ачхасы кёп эсе да, джамагъат, ол джолгъа келген сагъатда, джолда рысхысы тас болуп, бир къайда болса да, тыш джерледе къалып кетгени болса, ол тургъан халы джарлы болгъан себепли, ол адамгъа да зекятдан болушуннган этилинеди деп, алай айтылынады. Аны ол себепден муслиманла зекятны берген сагъатларында адамланы, алай ангылагъыз, муслиманла зекятны берген сагъатда бир затны терслик ангылайбыз. Ангылагъаныбыз не затды? Биз беребиз да, алагъа бир игилик этебиз, дейди. Биз аланы хакъларын беребиз, джамагъат. Аланы хакъы барды сени рысхынгда. Сени рысхынгдан бергенинг, сен анга бир, не эсе бир зат этгенча болмайды. Аллахны аллында къутхарылгъан эсе ол затдан. Амма аланы хакълары барды. Аллах Тагъала Къуранда айтады. Аллах Тагъала Къуранда айтханлай: «وفي أموالهم حق للسائل والمحروم». Рысхыларында хакълары барды, дейди. Кимлени? Ким, дейди, мадарсыз болуп тилей эсе, не да рысхысыз къалгъан эсе, аланы, дейди. Сёз ючюн, сен сагъыш этме, рысхы ол сеникиди деген. Аллах сеннге рысхыны берген эсе, ол рысхыдан сен да хакъыны чыгъара билирге керек болгъанын Аллах Тагъала Къуранда айтхан этеди. Башха аятында айтады: «قل إن ربي يبسط», ол аятда, бусагъатда айтхан аятыбыз: «قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له». Айт, дейди, Аллахды, дейди, рысхыны берген къулларына, эм да ёлчелеген, дейди. Аны кимге къаллай бир берлигин Аллах сайлайды. «وما أنفقتم من شيء», ол Аллах сизге бергенден бир затны чыгъарып садакъагъа берсегиз, дейди, «فهو يخلفه», ол аны ызына къайтаргъан этерик, дейди Аллах Тагъала. Айтыргъа, сен аны 1 сом бергенинг болса, Аллах аны къатлап а къайтарады. Аны магъанасын айтады. «وهو خير الرازقين». Аллахды, дейди, эм ашхы рысхы бериучюледен Аллахды, дейди. Ол себепден бу аятда Аллах Тагъала кёргюзгени, адамны рысхысы зекят бла кем болмагъанын, адам рысхысындан зекят берген сагъатда рысхысына берекет къошуллугъун, эм да рысхысы андан да кёп боллугъун биледи. Ол сагъатда ангыларгъа керекди, муслиман адам зекят берген сагъатда зекяты аны башына бош этеди къуллукъдан, джамагъат. Къул болгъандан башына бош этеди. Неди аны магъанасы? Рысхыны къулу болгъандан башына бош этеди сени. Рысхыгъа къызгъанчлыгъынгдан, рысхыгъа джутлугъунгдан, рысхыгъа джангыз сен ие болургъа керекме деген сагъышларынгдан башынга бош этген бир къуллукъду зекят, джамагъат. Зекят, дейди, адамны къуллукъдан башына бош этеди. Дуниягъа къуллукъдан, Аллахха тюл. Кеси да, дейди, азатлыкъгъа элтеди. Азатлыкъ деген къарачайча свободагъа айтылынады, джамагъат, билмеген бар эсе. Аллах Тагъала зекятны юсю бла арада къарнашлыкъны да байлайды, эм да бирликни да кёргюзтген этеди, дейди. Джан аурутмакълыкъ болады, бир-бирине къайгъырмакъны кёргюзтеди, дейди. Бир-бирине къайгъыргъаны, бир-бирине джан аурутханы кёргюзтгени, эм да джутлукъ бла дуниягъа къуллукъ этгенден да башына бош этеди, дейди. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам хадисинде айтханлай: «الصدقة تطفئ الخطيئة كما يطفئ الماء النار». Аллах Тагъала, садакъа, дейди, гюнахланы алай джукълатады, дейди. Суу отну къалай джукълата эсе, алай деген. Садакъа, дейди, гюнахланы алай джукълатады, суу отну къалай джукълата эсе, алай, дейди. Башха хадисинде айтады Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам, Абу Даудда да, Ибн Маджахда да келеди хадис. Ибн Аббас айтхан эди, Аллахдан разы болгъан болсун: «فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر طهرة للصائم». Аллахны келечиси, дейди, фитир садакъаны, биз зекятча да фитир садакъа да бар, джамагъат. Ораза тутхан, тутмагъан да, джаны саулай бу айгъа кирген эсе, барына да борч болады фитир садакъаны тёлемек. Файгъамбар алейхиссаламны сахабасы Ибн Аббас айтады, Аллаху Тааланы келечиси, дейди, фитир садакъаны борч этгенди, дейди, фарыз этгенди, дейди, ораза тутханлагъа тазалыкъгъа, дейди. Эм да заманын бош ашырып, керексиз зат сёлешген затлары болгъан эсе, аладан да тазалыкъгъа, дейди. Эм да бу аны хайыры, дейди, джарлы адамгъа, шуургъа, Ким, дейди, аны, فمن أداها قبل الصلاة فهي زكاة مقبولة. Ким, дейди, ийд намазны аллына дери тёлесе, дейди, фитрин, ол фитир закятха саналыр, дейди. Ким, дейди, ийд намаздан сора фитрини тёлейме десе, ол садакъадан бир садакъат деген. Айтыргъа, фитирге саналлыкъды, дейди ол. Ол себепден фитир берирге излеген адам фитир берирге керекли, борчлу бу, барыбыз да борчлубуз. Анасыны къарнында 4 айгъа кирген адам кирсе да, ол сабий ючюн да фитир садакъа берилген этеди. Уллугъа да, гитчеге да, къартха да, джашха да берилгени, ол садакъа бериледи, дейди. Бизде дин башчылыгъыбыз арада кенглешип, имамла бла этген оноулары да фитирни багъасын 200-ге чыгъаргъанла, 200 адам башына. Амма къарыуу келип, къарыуу джетмегенлей, рысхысы болгъан адам, къартлыкъ бла, неда умут юзюлген бир ауруу, умут юзюлген дегени бизде хронический дейле да, мындан ары энди сау болурма деп сагъыш этмей эсе, ол ауруудан ол сагъатда эки бёлек адам 250 сомну хар кюнюне фидиясы тёленнген этеди, джамагъат. Анга да эс бёлюрсюз. Ол себепден бу ораза айны ичи хар къур да хайырдады. Оразадан бир сууап, зекятындан башха сууап, фитир садакъасындан башха сууап, фидиясындан башха, аллай бир бир-бирин байлагъан муслиманланы бир-бирлерине башха ай джокъду, Рамазан ай болмаса. Ол себепден Аллах Таала хайырларыгъызны андан да кёп этсин. Рысхыгъызгъа Аллах Таала кеси берекет берсин. Юйлеригизни Аллах Таала насыпдан, къууанчдан, мамырлыкъдан Аллах Таала кеси толтурсун. Аллах Таала джюреклеригизге джазыкъсынмакълыкъ берсин. Анга шошлукъ берсин Аллах Таала. Келигиз Аллах Таалагъа бу айда, джарлыланы, неда ёксюзлени джюреклерин къууандырайыкъ, мадарыбызгъа кёре, рысхыбызгъа кёре Аллах Таала ол насыпны берсин барыбызгъа да. Этген къуллукъларыбызны Аллах Таала кеси къабыл этсин. Аллах Таала эгечликни, къарнашлыкъны бегип, деменгили тутар насыпны Аллах Таала кеси берсин. Барыбыз да бу айны ичинде мамырлыкъдан, насыпдан, Аллах Таала къуллукъланы татыууна Аллах кишини, ичибизден кишини айырмасын. Аллах Таала бу айда кесибизни, Аллах Тааланы, Файгъамбар алейхиссалам хадисинде айтханлай, кесигизден Аллахха хайырны кёргюзтюгюз деп айтады да, бу айда Аллах Таала кесибизден Аллахны аллында хар къур да хайыр кёргюзтген къулладан этсин. Келирге да Аллах Таала къууанч бла джетдирсин. Бу ахыр джумабыз ораза айда. Аллах айтса, айт кюннге сау-эсен болсакъ, аны хукмуларындан да ол кюнде сёлеширбиз. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، فيا فوز المستغفرين، أستغفر الله. الحمد لله حمد الكاملين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد، كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. Бюгюн, билгенигизча, ораза айны 27-чи кечесине келдик. Аллахха болсун махтаула. Умметде кёбюсю айтханлары, сакъланнганы Къадыр кечени 27-чи кечесинде деп кёбюсю аны айталла. Билген Аллахды, ахыр 10 кюнюнде сакъласагъыз, ахыр 10 кюнде сакълагъыз деп Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам хадисинде да айтылынады. Амма бу 27 кечесинде кёп сахабаладан да, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам кесини хадисинден да айтылгъаны себепли, бу кечебизни алай бошуна ашырып къойсакъ, ол тюз иш болмаз, Аллах айтса. Ол себепден бюгюн, Аллах айтса, сагъат 1-ден атлай, 1 тёгерекледе кече мында джыйылып, тангнга дери къуллукъ этилликди. Аллах айтса, тарауих намазда да аны хапарын айтырбыз, къалай боллугъун. Анга кёре хазырланыгъыз. Аллах айтса, сагъат 1-леден атлай былайда къуллукъну тангнга дери бардырлыкъбыз. Аллах Таала кеси къабыл этсин. Къадыр кечеге тюртюлгенледен барыбызны да этсин. Кимни не дуасы бар эсе да, ичинде таша да, тышындан айтырыкъ затлары не бар эсе да, Аллах Таала излегенигизни дуниягъызда кёрюп, къолугъуз бла табаргъа насыб Аллах Таала кеси берсин. Ахырыгъызгъа да андан кёбюсюн, ахыратыгъызгъа да андан кёбюсюн да Аллах Таала саугъаласын. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أقم الصلاة.